çok iyi bir fırsat. İyi düşünülmüş, projelendirilmiş. Evet, bize başka bir etkileşim de yaratacak. Orada oluyor olmanın da getirdiği bir avantaj var. Ben hep pozitif tarafından bakıyorum. İyon ismi de çok güzel. Yani hani yine bu topraklardan gelen bir isim. Evet, Hera'nın onu fark etmesiyle Zeus onu korumak için aslında bir ineğe, bir öküze çevirmiş. Ve aslında Bosforus, Boğa yolu Evet, oradan geliyor. Biz hep diyoruz sanat yemek içmek gibi bir ihtiyaçtır. Su gibi bir ihtiyaçtır. Ama bu ihtiyacı da kamunun sağlaması gerekir. O desteği bir şekilde vatandaşına. Şimdi Mert Fırat ne yapıyor? Biz nerede izleyeceğiz Mert Fırat'ı? Psikodrama altyapısı çok kuvvetli bir eser. Bakalım onda Tülin Özen'le birlikte oynadım. Hakikatin Ölümü Hüseyin Karabey. Onunla da Mehmet Günsür'le birlikte aslında projeye başladık. Acı tatlı günlerimiz oldu. Acı diyorum, onun böyle yanına gezdiği bir biberi vardı. Ondan sonra ona da bayılıyorum böyle, o acıya da. Ben de Hataylıyım biliyorsun. Evet. Aysun Öz'e başka şeylerden merhabalar. Bugün gerçekten başka bir şey konuşacağız. Çok yararlı bir projeden bahsedeceğiz. Çünkü yanımda Mert Fırat var. Mert Fırat olunca sadece sanat konuşmuyoruz biliyorsunuz. Sosyal sorumluluk konuşuyoruz, yarar konuşuyoruz, fayda konuşuyoruz. Çünkü Mert bugün yanımda Tiyatro Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı şapkasıyla aynı zamanda yanımda oturuyor. Dolayısıyla Tiyatro Kooperatifi'nin yaz boyunca sürdüreceği Bu Yaz Sahnelerimizi Kapatmıyoruz projesini, kampanyasını konuşacağız. Mert, hemen Tiyatro Kooperatifi ile girelim. Daha konuşulacak çok şey var ama bu yaz sahnelerimizi kapatmıyoruz, perdelerimizi kapatmıyoruz. Bence çok çok önemli bir proje. Çünkü o perdelerin hiç kapanmaması gerekiyor. Bir de hemen şunu söyleyeyim. Hep açık hava tiyatrosu deriz ama açık hava tiyatrosunda tiyatro değil, konser dinleriz ya. Tiyatro izlemeyiz. O yüzden de ben hem açıkların hem kapalıların yaz boyu, kış boyu, sene boyu tiyatronun her zaman açık olmasını isteyen biri olarak teşekkür ediyorum. Yani ne demek, biz teşekkür ediyoruz desteğinden, her zaman sanatın, sanatçının ve böyle toplulukların yanında olduğun için ve güzel sözlerin için. Ya bizde işte böyle aslında yaz boyu kapanmayan birçok sahnemiz var. Hani bir şekilde etkinliklerini sürdüren. Lastas da onlardan biri. Evet. İşte moda sahnesi benzer şeyler yapıyor. Oyun atölyesi zaman zaman işte oldukça yapıyor. Oba sahne işte benzer şeyler yapıyor. Kumbaracı Eylül derken biz aslında yönetim kurulumuzda da işte böyle bu heveste, bu istekte olan arkadaşlarımız var. Bir yandan da artık bizde 80 tiyatroya yaklaştık, tiyatro kooperatifinin içinde. Pandemi öncesi kurulmuş, pandemiden sonra da çok ciddi bir büyümeye de sevk olmuş bir yapıyız aslında. O yapının içine tabii herkes böyle sorumluluğunu alıyor, aktif çalışıyor. Bir yandan da tabii kurumlarıyla da aktif rol alıyor. Ortak dertlerden de yola çıkarak dedik ki yani aslında bu mekanlar, elimizdeki mekanları 12 ay kiralarını, maaşlarını, bütün giderlerini öderken niye daha aktif hale getirmiyoruz? Niye seyircisiyle daha fazla buluşması için aslında bir çaba sarf etmiyoruz? Bir yandan tabii ki bilet işte satışlarıydı, oyunlar olan talepler yazın daha azalıyor. Açık havalar dışında senin de böyle belirttiğin gibi. Ama o hani kapalı mekanlara da girme alışkanlığı zamanla kazanılıyor. Bu Almanya'da iyi örnekleri var. İngiltere'de iyi örnekleri var. Tabii hani artık böyle İngiltere'de, Almanya'da tiyatro bir turizm aygıtı gibi de çalışıyor aslında. Aracı gibi de çalışıyor. Ona vesile oluyor. İnsanlar oraya gidiyorlar. Kültürü yayma aracı olarak da aslında bir şey var, misyonu var zaten her ülkede olduğu gibi. Ama o iki ülkede özellikle çok fazla var yazın. Biz de oradan da ilhamla zaten yıllardır mevcutu devam ettirmek adına böyle bir kampanyayla yürüyelim. Bunun bir manifestosu olsun, bir duruşu olsun. Halihazırda başka türlü bir yaklaşımı da olsun. Seyircisiyle de öyle kurduğu ilişki farklı olsun. O yüzden biletleri de daha böyle hesaplı, herkesin erişebileceği bir noktada olsun istedik. Mekanları birbirimizin mekanlarında oynayabileceğimiz bir düzleme getirmek istedik. Çünkü böyle bizim geliştirmiş olduğumuz bir seyirci var. Demin tüm saydığım o kurumların geliştirmiş olduğu bir seyirci var. O seyircilerin aslında farklı mekanlarda farklı oyunları görüyor olmaları da böyle bir enstalasyon gibi, yerleştirme gibi orada var olması bizi heyecanlandırdı. Bakalım bu yaz heyecanlıyız o anlamda. Seyircinin yer değiştirmesi güzel bir şey. Oyunlar yer değiştirir. Doğru. Tabii. Oyunların da güzel.
Mesela Das turneye çıkıp bu tarafa gelince, ki hani kıta değiştiriyorsunuz, turne diyebilirim herhalde buna. Doğru, aynen öyle. Bu tarafa gelince hani ben Avrupa yakasında oturan biri olarak seviniyorum. Dastas'a da geliyorum tabii ki ama o kadar çok gelme fırsatım olmuyor, ama oyun bana gelirse çok mutlu oluyorum. Şimdi Dastas'a da buradan oyun gidecektir muhakkak Tabii. ki. O yüzden oyunlar farklı seyircilerle, yani kışın bir de her zaman fırsat olmuyor. Trafik daha yoğun oluyor. Bence yazın tiyatro çok iyi fikir. Bir, trafik biraz daha rahat. Çocuklar köyde, yazlıkta Evet. bırakılabilecek ebeveynler var neticede. Hani çocuk bırakmak gerekiyorsa. Dolayısıyla da daha rahat aslında izleyici bulabilir. Yeter ki dediğin gibi bunu oturtalım. Yani Evet. bir kere alışınca bence bunun arkası gelir. Bir de çok fazla farklı illerden gelen insanlar Tabii. oluyor. Yerli turistimiz de var Tabii. bizim. Onlar böyle tabii turneye gidebilmek eskisi kadar kolay olmadığı için, hem böyle ağır maliyetlerden dolayı hem takvimlerden dolayı. Çünkü birçok arkadaşımız başka projelerde de çalıştığı için böyle takvim bulmak çok zor oluyor. Evet. Dolayısıyla seyircinin İstanbul'a geldiği durumlar da var. Yurt dışından, yurt içinden. Onlar da heyecanla gelip takip ediyorlar. Bu anlamda da ben inanıyorum kitlenin bir şekilde böyle ilgi göstereceğine, ki fena da gitmiyor aslında. Evet. Bahsettin ya, Almanya'da ve İngiltere'de aslında turizm aracı Tabii. tiyatro diyor. Evet, hani ben de Londra'ya gittiğimde özellikle bir oyun için gittiğim oluyor. Ya da gittiğimde şu oyunu da izleyeyim diye hani not aldığım Doğru. oluyor. Zaten Broadway, hani Amerika biraz uzak, hani o kadar olamıyor ama hani gidersek de mutlaka bir Broadway şovu izliyoruz neticede. Yavaş yavaş bence Türk tiyatrosu da normal sezonda, yani kış aylarında bunu yakaladı diye düşünüyorum. Özellikle mesela Dastas'ın oyunları, şehir dışından ya da yurt dışından gelen misafirler, ya şu oyunu çok merak ediyorum, gitmek istiyorum, ya da şu oyuncuyu merak edebiliyor. İşte televizyonun yansıması da oluyor, sinemanın yansıması da oluyor. Yani birebir kanlı canlı görmek istiyor. Bence o yavaş yavaş bizde de oturdu. Tabii bunda elbette sinemanın ve dizilerin çok büyük etkisi var. Biz artık o soft power üreten bir ülkeyiz, popüler kültür üreten bir ülkeyiz. Yazın dediğin gibi bence bunun için çok iyi bir fırsat, bir taraftan da gelen turistin o oyuncuları tiyatro sahnesinde de izlemek istediğini düşünürsek çok iyi bir fırsat. İyi düşünülmüş, projelendirilmiş. Evet, bakalım yani, umarım böyle bir karşılığını bulacak. Bir yandan da hani bir noktada başlamak lazım. Yani Evet. bu başladığında Yola insanlar çıkmak lazım. böyle bu sisteme de bir alışıp aslında bir teveccüh göstermeye başlıyorlar. Ben o anlamda heyecanlıyım. Bir de zaten biz böyle süregelen bir ortamda böyle provaları devam ettiriyoruz. Yani o Temmuz-Ağustos bizim en çok prova yaptığımız aylar aslında. Eylül'ün sonuna kadar da gittiği oluyor. Dolayısıyla aslında biraz buralarda geziyor oluyoruz yani hepimiz. Bütün bu hani tiyatro camiası diyelim. Evet. Dolayısıyla o bize başka bir etkileşim de yaratacak. Orada oluyor olmanın da getirdiği bir avantaj var. Ben hep pozitif tarafından bakıyorum. Şimdi tabii bir de Kısalar Festivali oldu. Evet, o çok güzel geçti. Ben katılamadım. Şehir dışında çekimler de vardı. Ama sosyal medyadan takip ettim. İnanılmaz bir enerji var orada. Evet. Ki ücretsiz bir festival. Çok iyi projelendirilmiş, alternatif bir festival. Neler oldu? Neler yaptınız? Çok güzel oldu. Yani böyle Aytek, işte Baran, Ayşegül, İlksen, yani bizim bütün ekibimiz aslında, Zeynep, böyle çok aktif de rol oynadılar. Belfu ve bütün Dastas'ın ekibi, teknik ekibi. Onlar böyle çok ciddi bir çaba sarf etti. 62 tane oyun oynandı aslında 4 günde. Çok Ve 5 farklı mekanda. Dastas'ın içinde 3 sahne var biliyorsun. Ama bir de hani Smash tarafında Smash sahne diyoruz. Bir de ortada avlu sahne. Neredeyse Dastas'ın her yeri kullanıldığı böyle 5-6 farklı oyun mekanı çıktı ortaya. Ve o 5-6 farklı oyun mekanında kimi zaman böyle bir deneyim tiyatrosu, kimi zaman böyle bir enstalasyon gibi yerleşmiş oyunlar. Ama böyle gencecik yeni mezun arkadaşların ya da işte bizim Özgün Aydın var biliyorsun, oyunlarımıza da bütün oyunları, Evet. Joseph K'da, Deli Bayramı'nda oynayan Özgün Aydın orada kendisi de bir proje yaptı. Birçok arkadaşımız yönetmenlik deneyen oldu, işte kendi oyununu çıkıp oynayan, yeni metin yazan. Zaten aslında derdimiz burada yeni metin yazarları, Evet. yeni oyuncular, yeni yönetmenleri görebileceğimiz bir alan açmak. O alanı aslında bir şekilde herkes için değerli bir hale getirmek. Ve bunun ücretsiz bir festival olması orada başka bir katılım da getiriyor tabii. Ve oyunlardan çıkıp hemen arkasından söyleşiler, o söyleşilerde insanların birbirlerine verdikleri geri bildirimler,
O geri bildirimlerle heyecanlanılması, böyle bir sonraki projeyi konuşmak çok değerli. Biz işte yazın sezonun sonuna doğru yaparken bunu yaz oyunlarıyla da birleştirmek istiyoruz. Yani aslında hali hazırda bizim bu devam eden hani perdeyi kapatmıyoruz. Yazın da devam ettiriyoruz hikayesinin içinde. Kısalarda bir aslında kendilerine mecra bir alan bulacaklar. Dün işte son günüydü kısaların. Çok da güzel bir kutlamayla bitti. Bir dahaki yıla herkes sözleşti. Bu yıl boyunca devam eden aslında çalışmalar olacak. Bir podcast serisi var içinde. Kısalardan oluşan yine böyle bir YouTube serisine doğru bir şeyler yapacağız içinde. Hikayesini anlatan. Devamında da yıl boyu kısalardan bir seçkiyi Dastas sahnelerinde görüyor olacağız. Yani hem burada İstinye Park'ta hem Nişantaşı'ndaki sahnemizde görüyor olacağız. Bir de o sahnelerimiz var tabii. Evet. Onlarla birlikte de aslında böyle kısaları bir sonraki yıla da taşımak istiyoruz. Bu yıl ya bu ay bitmeden bir de şey var tabii bizim okul oyunları var. Konservatuvarlardan oyunculuk bölümlerinden mezun arkadaşlarımızın yıl sonu oyunları. Onları da Astas'ta maraton diyoruz ona da. Yıl sonu maratonumuzu yapacağız bir de. Önümüzdeki yılda İO Festivali var. İO nedir? İO uluslararası bir festival. Lemon hocamız işte festivali yapıyor. Halihazırda o koordine ediyor. Bütün bu ekiple birlikte zaten bütün festivallerimizin içinde. Leman Yılmaz'ın da böyle bir işte 3. yılına girdiği festival, uluslararası festival. Yurt dışından birçok konu ağırlayacak. Çok söyleşi yapıyor olacak. 2025-26 sezonunda da yıl boyu festival diyoruz ona. Her ay bir etkinlik geliyor. Ve bu yıl boyu devam ediyor yazları hariç. Yani 8 ay gibi, 9 ay gibi planlanan bir festival o da. Bizim için, Dastas için böyle bir festivaller yılı aslında. İO'nun da çok ilgi gördüğünü biliyorum bu arada. Yani Evet. Leman Hoca'nın bence çok da büyük emeği, katkısı var tabii ki bunda. Çok da ilgi görüyor. İO'nun ismi de çok güzel. Yani hani yine bu topraklardan gelen bir isim. İO'nun sesi geldi aklıma. Kadın mücadelesi tabii bir yandan da İO. Yani aslında burada kendi topraklarından, Argos'tan sürülmüş, böyle Zeus'un kendisine aşık olmasıyla birlikte babasının korkusuyla böyle bu topraklardan sürülmüş ve sonra da Hera'nın onu fark etmesiyle Zeus onu korumak için aslında bir ineğe, bir öküze çevirmiş. Ve aslında Bosphorus boğa yolu oradan geliyor. Hatta Golden Horn dediğimiz aslında Haliç yine oradan geliyor. Sağ boynuzu ve sol boynuzu aslında. İo'nun o iki boğazı açan böyle at sineğinden kaçarken. Dolayısıyla bizim Yunanistan'dan, tüm Ege'den, Çanakkale'den böyle boğazlara kadar uzanan ve Anadolu'ya kadar gidiyor İO. Kayseri'ye kadar gidiyor. Oradan Mısır'a geçiyor. Mısır'dan Kafkasya'ya kadar uzanan bir hikayesi oluyor. Mısır'da kızları oluyor. Kafkasya'da bir Kafkas tanrısıyla Nart'la evleniyor. Çok bizim coğrafyanın hikayesi. O yüzden İO'yu bu kadın mücadelesi bağlamında da çok önemsiyoruz. Böyle aşkının peşinden giden ve sanki aşık olunmasının bir cezalandırılması gibi sonuçlarını hem kendisine hem kızlarının ödediği bir ilginç yolculuk. Çok da tanıdık hikayeler bu yüzyılda bile öyle. Evet, maalesef. Maalesef. O yüzden de bizim için böyle çoğunluğun da yöneticilerin de kadından oluşturduğu ve yine öyle hikayelerin paylaşıldığı bir festival. Heyecan verici, bakalım. Evet. Ne güzel, böylece İO'nun hikayesini sana anlattırdım. Vallahi ben kısaca anlatmaya çalıştım ama inşallah çok uzatmamışımdır. İO çok önemli bir şey. Hani burada parantez açmak istedim ve çok da güzel anlattın. Teşekkürler. İşçi Filmleri Festivali var bir de. Yani o da çok önemli. Onu da biraz anlat istiyorum. Ya İşçi Filmleri Festivali işte bizim kısaların da ilham kaynağı gibi yani aslında bakarsanız. Hani İşçi Filmleri Festivali 20. yılını devirdi. Gerçekten çok büyük emekler var. Ekibine buradan çok saygılar, sevgiler. Bizim de işte böyle ufak tefek katkılarımız oldu bu 20 yılın içinde. Böyle ben de 10-12 tane festivale katılmışım. Birçoğunda sunucu, konuk, hatta şarkı bile söylemişim içinde. Çok güzel. Dolayısıyla benim için böyle beni heyecanlandıran, sponsorsuz, ücretsiz, çok böyle herkese de ilham olan bir festival. Ken Loach gibi çok değerli işte yönetmenleri ağırlayan, Shane Meadows gibi yönetmenlerin filmlerini aslında gösteren, ulusalda uluslararası birçok nitelikli filme ev sahipliği yapmış.
herkesin böyle işte filmini böyle vermekten gurur duyduğu, onur duyduğu genç kitleyle buluşturan bağımsız bir festival. Bizim de ilk filmimiz Başka Dilde Aşk yine festivalde işte yer almıştı. Ne mutlu. Orada da biz o zaman çağrı merkezlerinin aslında örgütlenmesiyle ilgili bir çalışma içinde filmin içine böyle entegre ettiğimiz bir gerçeğe çağrı merkezi vardı. Onların mücadelesi de çok böyle yıllar içinde işte aradan geçmiş bunca yıl böyle sonuca ulaştı, iyileşti. Çağrı merkezi çalışanların durumları orada çok büyük emekler var. Dolayısıyla hani festival bir şehre, birçok şehre, işçi filmleri şehir şehir bir gezici festival gibi de çalışıyor. Umut oluyor, katkı sunuyor, insanları buluşturuyor, birleştiriyor ama bir yandan da çözüm üretiyor. O yüzden işte kısalar da bizim için öyle genç arkadaşlara sahneye çıkmak için, yeni oyunlar yazmak için, yönetmenlik yapmak için fırsatlar gösteriyor ve görünür kılıyor. Bence hem işçi filmlerinin hem işte kısalar gibi festivallerin, İO gibi festivallerin yaptığı şey bir tarafıyla o görünürlüğü sağlamak, buluşmaları sağlamak ve burada böyle fırsat eşitliğini sağlayabilmek. Çünkü bu ekonomik global krizin içinde insanlar gerçekten böyle hani ihtiyaç piramidine baktığımızda bazen sanatı geride bırakmak durumunda kalabiliyorlar. Çünkü yaşamak, yemek, içmek ve barınmak çok daha öncelikli bir ihtiyaç oluyor. Biz hep diyoruz sanat, yemek, içmek gibi bir ihtiyaçtır. Su gibi bir ihtiyaçtır. Ama bu ihtiyacı da kamunun sağlaması gerekir. O desteği bir şekilde vatandaşına. Fakat bu ortamda, bu enflasyonist ortamda bu çok zor oluyor herkes için. O yüzden böyle buluşmalarında çok değerli olduğunu düşünüyoruz. Umarım daha fazlasını hep beraber yapabileceğimiz imkanlar olur. Evet inşallah ama hem Dastas olarak hem de sen Mert olarak elinden geleni yapıyorsun. Yani dünyanın farklı yerlerinde de zaten varsın, takip ediyorsun ama ülkenin dört bir yanında dolaşıyorsun. En son Artvin'de karşılaştık. Doğru. Artvin İKSV'nin ortaklaşa projesi kapsamında Demir Elma Festivali. Çok güzel Artvin'de festival. de geldin, orada bir konuşma yaptın, soru cevap yapıldı. Yani her yere bir şekilde yetişiyorsun. Hani o Demir Elma Festivali'nde de vardın. Yani. Evet ya beni çok heyecanlandırıyor. Yani İKSV zaten hani ülkemiz için bir şans. Bir hani vakıf, kültür sanat vakfı olmasının dışında yarattığı etkiyle, sanata yaptığı etki yatırımıyla Eczacıbaşı ailesi ve tüm aslında İKSV ekibi çok değerli işler yapıyor. Böyle bir şey geldiğinde de biz fırsat biliyoruz. Hani en güzel festival de başkasının festivali olduğu için koşa koşa gidiyoruz. Yani o yüzden zaten İKSV hepimizin festivali. Evet. Kurum da öyle. Aynen öyle. Benim işte oyunculuğa başladığım zamandan bu zamana ne mutlu ki işte 51. yılını şimdi 52. 51. yılını idrak ediyor. O anlamda da Demir Elma yani İKSV'nin üstüne vazife mi? Kesinlikle vazife. Çünkü Demir Elma da böyle endemik. Evet. Aynı Artvin'in o coğrafyanın endemik birçok sanatı gibi hani oyunları, halk oyunları, folkloru aynı zamanda aslında oradaki ritüelistik oyunları, yazılı ve sözlü tarihi bu anlamda köylünün işte sanatla, sanatçıyla kurduğu ilişki böyle bizim oğlan bizim kız gibi yaklaşıp bağrına basması, o mesafede böyle istediği gibi sorular sorması filan bence çok çok değerli. Evet. Bir de oradaki üretim çok değerli. Bunu duyurmak çok değerli. Ben böyle fırsatları oldu mu koşuyorum. Yani hemen gidelim yapalım. Güneş'in Aydemir tabii ekibiyle orada çok değerli şeyler yaptı. Onun danışmanlığı da çok güzel modere etti. Hı hı. Tüm ekip öyle. Evet, tüm ekip birçok tabii senin gibi gazeteci sağ olsun. Onlar gelip işin medyasını oluşturdular. Türkiye'yi duyurdular, dünyayı duyurdular. Bu anlamda bence çok katma değerli. Bizim için çok güzel bir festival oldu. İkincisi de heyecanla bekliyoruz. Evet. Ortaklaşa dolanmaya devam ederken ben biraz Mert Fırat'a da gelmek istiyorum. Evet her yere yetişiyorsun. Hı-hı. Çok güzel. Çok teşekkürler bir taraftan da hani ülke için, tiyatro için, sanat için yaptıkların çok kıymetli. Ve hem gençler için hem işçiler için yani toplumun her kesimine bir şekilde dokunmaya çalışıyorsun. Ama senin de filmlerin var. Hani çektiğin filmler var, bir sürü projede var. Şimdi Mert Fırat ne yapıyor? Biz nerede izleyeceğiz Mert Fırat'ı? Şimdi benim çok yakın zamanda 2 tane filmim oldu. Tek Yıllar
benim hayatıma nedense çok ilginç bir şekilde çok üretici, yaratıcı olduğum yıllara denk düşüyor. Ben bir şey yapmıyorum aslında. Oynamak anlamında daha yaratıcı olduğum yıllar oluyor. Bu yılda öyle bir yıl oldu. Şimdi Sevda diye bir filmimiz var. Ufuk Hanım'ın ilk filmi. Beni çok heyecanlandırıyor. Türkiye'de doğmuş ama İsviçre'de büyümüş bir yönetmenimiz. Çok da hayatıyla bağlantı kurduğu da bir hikayeyi anlatıyor. Bir kentsel dönüşüm hikayesi aynı zamanda. Çok ideolojik altyapısı da sağlam bir hikaye. O yüzden ama çok insan hikayesi bir tarafıyla. Çok böyle sosyal altyapısı kuvvetli. Psikodrama altyapısı çok kuvvetli bir eser. Bakalım onda Tülin Özen'le birlikte oynadık. Çok beni İsviçre'de bazı bölümlerini çektik. Heyecanlandıran bir proje oldu. Bir ikincisi de Hakikatin Ölümü, Hüseyin Karabey. Onunla da Mehmet Günsür'le birlikte aslında projeye başladık. Filmi çektik, bitirdik. Şimdi tabii montaj süresi, çalışmaları devam ediyor. Hüseyin Karabey'de çok öncesinde tanıştığım, herhalde 2006 oldu. 20 yılı neredeyse devireceğiz Hüseyin Karabey ile birlikte. Böyle çok da sevdiğim bir yönetmen. İşlerini, filmlerini. O yüzden böyle onunla böyle çalışmak için hep fırsat kolluyordum. Şimdi böyle denk geldi. Hakikatin Ölümü de çok güzel bir roman. O romandan uyarlama daha 93 dönemini anlatıyor. 90'lı yılları anlatıyor diyelim. Aslında 90'lı yılların böyle kontur gerilla hikayelerinden bir tanesi. Kültür Bakanlığı destekli bir hikaye. Bakalım şimdi onu işte çektik. O beni çok heyecanlandırıyor. Nasıl olacak? Mehmet Günsür'le oynamak, yani Tülin'le oynamak. Evet. Tülin zaten benim öyle yıllarca 3 yıl falan sahneye çıktığım, bütün dizileri birlikte oynadığım böyle bir yoldaşım. Evet, Tülin'le Onunla olduğumuz her işte böyle başka heyecanlanıyorum. Mehmet Günsür'le de böyle ileriden, uzaktan birbirimizi çok seviyorduk ama hep takip ediyorduk. Twitter'da, farklı sosyal mecralarda böyle yazışırız, beğeniriz hep birbirimizi. Ama bu sefer böyle daha yakın bir zaman geçirme fırsatımız oldu. Çok kafalarımız, dünyalarımız uyuşuyor. O yüzden onunla da acı tatlı günlerimiz oldu. Acı diyorum, onun böyle yanına gezdiği bir biberi vardı. Ondan sonra ona da bayılıyorum böyle, o acıya da. Ben de Hataylıyım biliyorsun. Evet, sen de seversin. O da bir İtalyan olarak. O da Sicilya biberleri Evet. falan. Çok güzel zamanımız geçti. Umarım oradan da çok güzel bir film çıkacak. Şimdi yeni bir film var. Dedim yani bu yıllar çok Evet, şey oluyor. Üçüncü yıl film. bitene kadar daha 4 falan olur herhalde. 3 filmi yapıp sonra bir karate filmi çekmek. Ondan sonra Eylül aylarına bir dizi projesi var. Birkaç dizi projesi var. Bir tanesi dijitale, bir tanesi ulusala. Bakalım. Yani ulusal olan biliyorsun son dakikaya kadar her şey Belli değişebiliyor. olmaz, evet. Dijitale olan daha böyle net ve ayakları yere basan bir iş. Benim de yine heyecanlandığım bir iş ama ne adını ne şeyini söyleyemiyormuşuz. Ama O yüzden ama çok güzel yakında olacağına inanıyorum. netleşir. Umarım hepimiz için güzel bir yıl olacak. Evet. Yo, tek rakamlar sende bayağı Evet. yoğun geçiyor. Aynen. Ama seni yani oyuncu olarak da izlemeyi seviyoruz bu arada. Yani evet, tüm bu projeler çok güzel. Diğer şapkaların da çok kıymetli ama hani oyuncu olarak da ekranın önünde, yani kameranın önünde ol istiyoruz bir taraftan. Das Das'ta yeni sezonda yeni oyunlar vardır. Biraz bahsetmek ister misin? İsterim. Yeni oyunda biz böyle açık aile, Darya Fon'un açık ailesine çok heyecanlıyız. Onu yapacağız. Binnur büyük ihtimalle onunla birlikte olacak. Yanındaki arkadaşımızın kim olacağı şu an muamma değil, aslında belli ama bakalım. Sürpriz olsun. Sürpriz olsun. Sonra biz bir yasaklar yapmak istiyoruz. Bence de. Aşk Deli Bayramı'ndan sonra. Deli Bayramı'ndan sonra Aşk Olsun Yasaklar, hatta böyle birinci perdesi Aşk Olsun, ikinci perdesi Yasaklar olan bir oyun hayal ediyoruz. Kısmet. Bakalım çok güzel. çalışma sürecinde ne olacak. Bizim Bir Barda Bir Gece diye bir oyunumuz vardı. Onun Biliyorum. başka türlü bir yazımı var. Ona bir oyun yapıyor olacağız. Dünya Yerinden Oynar diye bir oyunumuz vardı. Onu çok seviyorum. Evet, Çok onu yeniden keyifli. böyle işte bizim kızlarla birlikte böyle şimdi bu Nişantaşı'na ve İstinye'ye geldiğimiz için oraya bir adapte edeceğiz. Nişantaşı'nda ve İstinye'de nerede olacaksınız? Onu da İstinye şey Park İstinye AVM'nin Park içindeyiz. AVM'de. Hı hı. Sinema katında 2 tane salonumuz var orada. Orada aktif bir şekilde bütün yıl boyu devam ettiğimiz bir, aslında orada da artık bir hastasımız var. Süper. Burada da Ekim ayı gibi düşünüyoruz.
Restoran pasajının içinde, hemen girişinde, bu Teşvikiye Caddesi'ne bakan yüzden ve arka taraftan da girilebilen bir tiyatromuz olacak. 300 kapasiteli. Müthiş haberler Aynen, bunlar. bu Nişantaşı'nda Hali Çaman vardı. Yıllarca Evet. oranın böyle bir şekilde toparlanmasını bekledik ama olmadı. Şimdi burada Kenterler var biliyorsun, aslında halihazırda oranın bir tadilatı var. Ama bu Şişli, Nişantaşı, bu hat içinde Elma Dağı'ya da kapsayan bu geniş alanda başka bir tiyatro yok. Bir Dolayısıyla- Muhsin Ertuğrul Devlet Tiyatrosu, Evet. yani şehir tiyatroları O var. da açılacak. Muhsin Ertuğrul da benim bildiğim bu sene sonuna kadar açılmış olacak. Biz de Ekim'de işte buraya açıp bizim hem açık sahnenin hem alternatif sahnenin hem Dastas'ın oyunu buraya taşımak istiyoruz. Aslında turnelerden çıkıp artık Evet. karşıya yerleşik tiyatromuzla devam ediyor olacağız Dastas'ta. Evet, bu çok güzel haberler verdin bize. Yani Dastas'a gitmek de çok keyifli ama oyunların bize gelmesi daha keyifli. Evet evet, ikisi de güzel olacak. Ayrı ayrı kitleleri Evet, var. aynen öyle. Çok mutlu oldum gerçekten bunu duyduğuma da. Tabii Nişantaşı'na, Teşvikiye'ye hizmetleriniz bitmiyor. Başka projeler Evet. de var burada, biliyorum. Evet, merak halihazırda ediyoruz. Comedy Club var biliyorsun Evet. aslında. Burada Muzaffer O Bey'in çok güzel oldu, Comedy Stay ile Club. birlikte. Bizimki de Affordable Comedy Club olacak. Orası Yeni bir da- Comedy Club'ımız da olacak. Evet, evet, yani burada hem Dastas'ın içinde bir koridor vardı eskiden, bilirsin. Evet. Ondan sonra hani ona benzer bir, aslında aynı mantıkla böyle işleyen bir yerimiz de olacak Dastas'ın içinde. Bir de burada aslında Nişantaşı'nda ve Teşvikiye'de yeni bir adresimiz daha var. Burası Heal'in, içinde bulunduğumuz bina Heal'in böyle Gedik Üniversitesi'nin çokça emek verdiği, halihazırda da yukarıda aslında böyle eğitimini de verdiği, mutfak eğitimini de verdiği, mutfak sanatları okulu da var. Hem şefler hem servis elemanları falan da yetiştiriyor. Ben çok seviyordum bu sistemi ve Heal'in de fanıydım. Hala da öyleyim. Şimdi hem Heal'in bünyemize devam ederken biz global bir marka olan Pizza Express'i Türkiye'ye getirdik. Evet. 65. yılı Pizza Express'in İngiltere'de. 65. Bilgine oyuncu, İtalyan bir oyuncu aslında Pizza Express'i İngiltere'de kuruyor. Sonra globalde böyle binlerce şubeye de, yüzlerce şubeye de ulaşıyor. 1080 tane şubesi var şimdi dünyada. Biz burada Pizza Express Live yapıyoruz. Yani müzikle aslında yemeği birleştirdiğimiz bir konsept. Pizza Express Live'ın da Amy Winehouse gibi birçok yeteneği ağırladığı Pizza Records, yani aslında böyle bir sistem var. O pizzanın yuvarlağıyla böyle plan yuvarlağını birleştirmişler. Çok güzel. Ve böyle müzik insanları etrafında toplar, aynı bu yuvarlak masa gibi. Pizza da toplar. Pizza da o birlikte toplar ve hani pizza hala dünyanın her yerinde ortaya konulup birlikte paylaşılan Paylaşım, evet, yemeğe, aslında o paylaşımın kendisine çok hizmet ediyor. Oradan hareketle böyle bir bağlantısı kurulmuş. Biz şimdi burada bu katta ve alt katta böyle müzik de yapıyoruz. Farklı gruplar gelecek ve biz Koray Candemir buranın ortaklarından bir tanesi. Müzik tarafını o yürütüyor. Ve böyle aslında bizim Pizza Express günleri, müzik günleri olacak. Çok güzel. Böyle müzik günleri kapsamında da yeni enstrümanistler, yeni gruplar, yeni vokal grupları, onların ikili üçlü grupları burada ağırlanıyor olacak. Biz biraz başladık. Ama Eylül ayında daha yoğun olacak bu. Sezonda. Burada da böyle hem müzik alanında çok tiyatro konuştuk ama müzik alanında da var, evet. aslında böyle bir katma değer yaratacak. Yeni genç arkadaşlarımıza da böyle yol açacak. Bir ara müzikle arasında mesafe koymuş, yeniden böyle sahnelere çıkmaya başlayan tabii ki çok değerli sanatçılarımız da var. Onları da ağırladığımız bir mekanımız daha oluyor. Çok güzel. Ben şu anda çok mutluyum. Mahalleye yeni tiyatrolar, yeni müzik alanları, canlı müzik bir de çok zor bulunuyor. Doğru. Yani bazen şöyle diyor insan, ya şöyle canlı bir şey dinleyeyim ama hani makul bir yerde olsun istiyorsun yani. Ve o kadar kolay ulaşamıyorsun İstanbul'da. O yüzden çok kıymetli şu anda söylediğin. Kesinlikle. konsept. Zaten aşağıda da böyle, hani aslında bizim küçük böyle üçlü dörtlü gruplarımız, hani kuartetlerin falan da olduğu bir yapı da düşünüyoruz. Şimdi onunla da ilgili böyle bir topluluk yavaşça oluşmaya başladı. Onlar da hem caddede buralarda aslında gezip mümkün mertebe müzikal bir rahatsızlık verecekler. Hem de böyle aslında restoranın içine de aktif şekilde varlık gösterecekler. Evet, muhteşem. Harika.
Çok güzel haberler verdin. Çok güzel şeyler konuştuk. Evet. Çok teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim. Zaten yeni sezonda yine konuşuruz. Ayrıntılara gireriz ama önden bunları duymak, hani yazın da tiyatroların kapanmadığını, perdelerin kapanmadığını duymak çok iyi geldi. Tüm bu söylediklerin çok iyi geldi. Belki altını çizmek adına tiyatro kooperatifinin bu perdeler, bu yaz sahnelerimizi kapatmıyoruz projesiyle ilgili orada yani bilet almak çok kıymetli bence. Evet. Yani o bilet alıp destek olmak bile, ben şöyle düşünüyorum, bazen hani gidemeyebiliriz, bilet alıp bir öğrenciye hediye edebiliriz, birbirimize hediye edebiliriz. Önemli olan sahnelerin kapanmaması. Kesinlikle. Hem askıda bilet Evet, uygulamamız askıda bilet. var. Bir alana ikincisinin %50 indirimli olduğu örnekler var. Bir bilete bir bilet bedava örnekleri de var. Aslında yani bizi destekleyecek, burada yanımızda olacak. Yaz boyu bizimle birlikte yıllık izninden ondan sonra bir kısmını bizimle de bir günlü ya da işte işi devam ederken uğrayabileceği bir çok tiyatro bir aradayız. Bunu da böyle gayet rahat bize ulaşabilirler. tiyatrokooperatif.org adresinden de ulaşabilirler. Zaten kendi web sayfalarımız da var. Oradan da internet sayfalarımızdan da rahatlıkla takip edebilirler. Bir de ayrıca şunun için de teşekkür etmek istiyorum. Herkes yazın 3 ay tatil yapmıyor. Bence kimse yapmıyor. Evet. Yani 3 ay tatil yaptığını düşündüğümüz öğretmenler de yapmıyor. Neticede herkes aslında şehirde işinin başında. Evet, ara ara bir hafta 2 hafta tatile gidip dönenlerimiz var. Çocuklar belki yazlığa ya da anne babaların, anneannelerin, dedelerin yanlarına gidiyor ama aslında herkes şehirde. Dolayısıyla şehirde yazın da bizim tiyatroya, sanata, müziğe çok ihtiyacımız var. O yüzden çok önemli bir açığı kapattığı görüşündeyim. Çok teşekkürler bu keyifli sohbet için. Çok güzel şeyler konuştuk. Çok güzel müjdeler verdin, haberler verdin. Şehirde yazın kalanlar için çok kıymetli. Zaten sezon gelirken tekrar bu sefer belki Dastas'ta buluşuruz ama hani bence Teşvikiye'de belki yeni mekanda buluşuruz. Evet, tabii. Ben Ve çok daha teşekkür konuşuruz. ediyorum hep yanımızda olduğunuz için. Yeni sezonda böyle iple çekiyoruz. Görüşmek üzere en yakın zamanda. Evet, aynen, yeni sezonda görüşmek üzere. tiyatrokooperatif.org üzerinden yazlık tiyatro biletlerimizi almayı unutmuyoruz. Zaten Mert'in de söylediği gibi tiyatroların kendilerinden de alabilirsiniz. Ayrıca bilgiyi tiyatrokooperatif.org'dan da takip edebilirsiniz, bulabilirsiniz. Bizden bu haftalık bu kadar. Yazın da tiyatroya gitmeyi unutmuyoruz. Çünkü yazında sahneler kapanmıyor Tiyatro Kooperatifi sayesinde. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.